Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wahdina wa waffiqna ila shiratikal mustaqim. Wa'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Yang ulun hormati, yang ulun muliakan, para habaib syurafa wal asatidul fudala yang hadir pada pagi hari ini. Ulun ampun maaf, adalah sebenarnya kada pantas membaca di majelis niatan ulun hadir pagi hari ini hendak umpat mendengarkan khadimul majelis membacakan manaqib. Cuman malam Jumat tadi sidin beundangan kira ulun munjuk undangan aja. Inggih guru insyaallah ulun tulak julun lawan nang khadimul majelis nih. Jadi jar guru ulun guru Adi Rahman kawah jar pagi insyaallah ulun kawajulun cuman hadir hendak mendengarkan cuman sidin bepada sidin pian insyaallah aja yang membaca julun ngarannya majelis ini begayaan rancak julun kada percaya ulun jawab ae ulun dasar kada ada nakibnya guru ae julun kada nama nakibnya ulun lawan kada pernah membaca mendengar rancak itu gin setahun sekali ya di bulan Dzulhijjah nih. Nah lalu je guru ayo emang kamu kada percaya coba pang tawani ibu ulun takoni bujur kah ulun mau membaca hanyar sore tadi ulun mencari manakib nih karena ulun digambut banyak guru ulun yang membaca manakib kadang kau minjaminya lalu ulun mencari hendak minjam lawan guru Ipit kalau pina guru Ipit membaca jadi ulun yang apa ulun nih ingin jadi minta ampun minta maaf lalu teringat ulun nih lawan perkataan guru ulun yang ada di pondok Darun Nasyiin ujar guru ulun imtithalu awamirul ustad khairun min sulukil adab. Nang namanya ilmu ada amal ada adab ada nang di atas adab inggih pun lawan peguruan. Jadi ulun pati mengabulkan hajat guru ulun. Jadi nih ulun kan meringkas juga jadi napa yang ulun lihat gitu nang ulun baca nggih ulun minta izin kepada ayah anda Abinal Haji Saipun Zuhri mudahan sidin sehat panjang umur mudahan berkat hadir kita di sini turunan rahmatnya Allah mudahan kampung Kalayan diangkatkan daripada bala musibahnya amin. Jadi ulun begini kan membaca kada ahli juga membaca manakib nih cuman ya kayak pang ngarannya peguruan ulun menyuruh ulun lain murid juga apalagi peguruan menjaka ada hadam toh di bawahnya hadam nih ulun tuh bisa cuman kadada jar guru adik hadam tuh jeneng paling di bawah doa aja nggih hayu aja ulun kada kawan ulun mengarasai kita bawa ibu tenang ulun ola nah terela Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah wa khassasahu bihamli asrarihi wa jadzabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah wa ashkuruhu anna manna alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarih rabbaniyah wa waffaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyah as-saniyah wa usalli wa usallim ala man sajada lahul malak wa huwa fi dhahri abihi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fis sabilin nuri. Barakata khalifah Syekh Saman menjar guru sekumpul bahari mulun mendengar jopang karena mulun bahari lagi halus ada sampat juga apa yang jar guru sekumpul sidin mengiulan Syekh Saman Al Habib Muhammad ibn Al Habib Abdul Karim As-Samman Al Madani ya kah keturunan Sayyidina Hasan. Wa ba'du kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Beliau berkisah di sini tabiat Syekh Saman mulai lagi halus belum balik nang belum diguguri oleh nang namanya kewajiban
Hal ehwal beliau adalah tabiat kebiasaan Syekh Muhammad Salman Al-Madani itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilmi, yaitu penuntut ilmu, dan kepada orang yang alim-alim, apalagi orang yang berilmu dan orang yang soleh-soleh. Kita tahu orang soleh cuman di sini dipadahiakan oleh Syekh Siddiq. Kenapa maksudnya orang soleh itu orang yang baik, yaitu orang yang selalu menunaikan hak Allah dan selalu menunaikan hak manusia, mendahulukan kepentingan orang lain daripada pribadinya. Dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin, sidin ketujuan fakir, ketujuan miskin. Nah, jar Syekh Siddiq Khalifah Siddiq. Dan lagi pula beliau lagi halus ketujuh berkhidmat kepada orang yang ziarah kepada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap orang yang hendak ziarah lawat sidin dulu bahari kada dikunci jar. Cuman ulun ngaranya umrah bahari sudah banyak babon wawah mun wahabi mulai bahari pang juga. Cuman nah itu pang tadi ngarannya kita mendengar kisah guru lalu mayak ini mendengarkan kisah guru, mendengar jar guru sidin banyak wali cuman kada mengikuti pintu gerbangnya kubah Rasulullah. Cuman ini kelebihan Syekh Salman, sidin mengikuti kubah Rasulullah. Nah kayak apa? Berkhidmat kepada nang setiap datang. Banyak wali yang jadi mau si majelis Manu Adam di majelis Baisip Pahumaan, banyak yang mastur, banyak yang masyhur. Cuman sidin wali yang mengikuti kubah Rasulullah itu nang kelebihan sidin. Lawan sidin mengaku juga walinya kan wali itu ada 4. Orang tahu wali karena orang wali tahu dirinya wali, orang tahu juga. Ada juga yang kedua orang tahu wali cuman orang nang kada tahu. Ada juga sidin kada tahu wali cuman orang tahu. Nah yang sakitnya yang keempat wali ini kada tahu wali, yang orang ini kada tahu juga cuman menyambati. Nah ini ketulahan nih. Nih yang sakit yang kada tahu menang 3 macam itu nyaman aja. Ada apa-apa apalagi kita mendengar aja menakib, mendengar aja kisah lalu empat-empatan mencintai menon. Anu ini kada kawat kisah nang 4 nih ini kada ketahuan. Lalu almarhum guru Sungai Jingah guru Zuhdi sangka baik biar orang gila ya kah mengulangi perkataan guru juga kita mengingat. Dan lagi pula beliau sangat memuliakan ibu bapaknya. Jalan almarhum guru sidini meninggal kuitan laki kuitan bini anak yatim. Cuman ulun kada sempat betakun ulun abah umur berpila dalam parut tu meninggal kuitan laki. Lagi pula mengakalkan musyahadah beliau ketujuh, musyahadah wujud dan muraqabah dan ibadah, hingga beliau meninggalkan daripada adat dan melawani. Beliau akan hawa nafsunya hingga daripada yang jalan sekali, yang halal sekalipun. Nah hendak tahu musyahadatul af'al muraqabah bagi ulun cukupang penjelasan khadimul majelis lah guru Adi menjelaskan sudah inggih ulun gen 4 belajar ruan sidin. Dan tiadalah tidur beliau daripada ketika malam. Jadi hendak melihat Syekh Salman garing diunjuki bantal oleh umumnya garing sidin kada nyaman. Kenapa jadi kada nyaman? Sidin terlalu nyaman di sidin guring mun diunjuki bantal guling mun kita kebalikannya ya kah? Kada diunjuki bantal guling insyaallah toh kada dapang nggih garing bedulu mungkin mun kada diunjuki mun sidin diunjuki garing sidinnya garing minta apa bapasan kita sedikit aja daripada aja nggih lawan ada utur juga habis ini ya satu matan aja men disambat berapa menit dah tahan aja dulu siapa kena nggih jadi sedikit aja ulun entar lah ya kalau guru.
dan tiadalah tidur beliau pada ketika malam hari melainkan sedikit jua, dan apabila beliau diberi bantal oleh orang tuanya ketika beliau hendak tidur, maka keluh kesahlah beliau seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai sahur, maka beliau bangun daripada tidurnya lalu beliau membaca rotib sahur. Kemudian daripada itu lalu beliau salat subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula beliau baca rotib subuh hingga tertib matahari. Manakala tertib matahari kira-kira segala, maka bangkitlah ia salat sunnah isyraq 2 rakaat, dan apabila sampai seperempat hari maka bangkitlah ia salat sunnah duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan lagi pula beliau radhiyallahu anhu membanyakan puasa sunat dan membanyakan riyadhah dan menjauhi daripada lezzatud dunia, kesenangan atau kenikmatan dunia, hingga daripada yang halal sekalipun. Ini hal ihwal beliau lagi belum balik. Mengarangnya kada beciri lah kali hai tadi nya kada paasian nya hanya raja mencarinya ulun kada percaya bang, kira ulun rasa kada pantas kada pernah baca dan apa inggih cuman ngaran perguruan aja kada apa-apa julun inggih pun jalan. Akhlak siden kepada orang tua, kuitan siden mama siden menggawi nang kada bujur, bukannya nang kada bujur yang sedikit saja, bukannya salah juga bang, bujur aja cuman nang kada siden ketujui toh. Kayak apa akhlak siden? Siden membawa anggaran Allah jar siden umma Allah kada suka lawan kita menpian berpakaian nang bagus-bagus, modal nang sederhana aja hendak siden dibawa. Jadi lain siden nang memadahi umat siden jara Allah maai ada sukawan kita. Nah kait cara siden memadahi kuitan ya kah? Yang sering kita dengar pada suatu hari Tuan Syekh Said Muhammad Seman Al-Badani berkata kepada sekalian muridnya yang rancak dibaca didengar oleh Buan Pian juga, terancak Buan Pian mendengar daripada ulun pulang. Ulun jarang benar mun kada disuruh rancak di dapur mbah sepiring kada mendengar juga bang dikisahkan. Ya kalau gue repet lah nggih nah. Jadi mun hendak tahu kisah perguruan tuh, coba takun dulu apa tadi jar guru, maka ada mendengar dan apa. Jadi minta amalan kena kada lawan guru lewat hadam babuhan sidin juga, kayak guru Ipit, guru Adi. Untung Tuhan pian, untung di kalayannya ada sidin yang ini. Pada suatu hari Tuan Syekh Said Muhammad Seman Al-Badani berkata kepada sekalian muridnya, jangan kalian ingkar kepadaku sebagaimana sebahagian ahlul Madinah yang mungkar mereka itu kepadaku pada zaman sekarang, dari sebab sangat zahirku di dalam negeri Madinah Rasul ini tiada seorang pun daripada aulia Allah yang sangat zahir pada masa ini di dalam negeri Madinah Rasul seperti kezahiranku ini. Jikalau keluar aku daripada negeri Madinah, kata beliau, niscaya banyaklah orang Madinah ini yang tersesat. Dan setengah daripada wasiat Tuan Syekh Said Muhammad Seman Al-Badani, barang siapa yang membaca Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma raham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jabur ummata sayyidina Muhammad. Jar guru Adi dibaca habis subuh ya siden, jangan bandar habis subuh tuh, habis subuh sembahyang subuh lain habis subuhnya pulang. Kalau pang habis subuh jam 6 jam 7 habis akan lalu mau baca yang ini subuh kada. Jangan ke guru Adi. Jadi guru Adi habis subuh tuntung bawirid ini membaca roti bolatif yasin waqiah tabarak tuntung membaca yang itu. Jangan bandar kalau pang malam tadi berapa Itali lawan Inggris modal nangka itu tuh bandar, jangan diselang-seling lawan dunia, langsung baca yang ini. Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad. Kalayannya ulun mulai ujung situ melihat sampai ke dalam, ulun banyak banget amalan guanya nih. Alim-alim ulun lihat, supan ulun bajalan tadi, mahir duduk di bawah ujung. Rasa supan jaya ulun. Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad, di dalam hati ya Allah ulun relakan orang nang mengganggu ulun mulai subuh ini sampai subuh esok tena.
modal meminta ampun sudah dulu memaafkan orang. Allahumma arham, ya Allah sayangi orang nang jahat kah nang baik dari umat Nabi Muhammad. Allahumma astur, lalu ampih menggibah kada menyembati orang. Mulai subuh sudah berjanji lawan Tuhan tutup piakan menyuruh Tuhan menutupi, cuma seorang jam 7 pakai sahan menggibah orang tidak apa. Kayak itu kalau leh Allahumma jibur dan pelihara nang kafir nang anu dipelihara berataan, tapi ini khusus Nabi umat Nabi Muhammad sebanyak 4 kali. Dan lagi wasiat beliau Syekh Sayyid Muhammad Saman Al-Madani, lazimkan oleh kalian sekalian muridku salat 5 waktu berjamaah dan salat Jum'ah dan membanyakkan zikir subhanallah, zikir subhanahu wa zikrullah subhanahu wa ta'ala quduwan wa asyian qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Man di Pondok Ulun tulah Darun Nasiin kan SPP 700 tuh pian. Wah ini naik banget 800 dengar hanya guru Kamarudin juga. Nah jadi 700 SPP. Jadi Habib Ibrahim itu pimpinan ulun menunjuk setiap orang nang 5 waktu sembahyang dalam berjamaah tanpa ada masbuk zuhur sampai ke subuh. Karena pagi dunjuk isidin duit 2000 tuh kada dari 700 itu. Kada dari 700 yang SPP kada duit sidin yang 700 itu gasan pondok. Ini sidin menunjuk murid 280 itu dihargai sidin 2000 rupiah asal sembahyang 5 waktu. Lain 2000 itu modalnya sedikit aja Pang, sedikit dilihat. Kenapa alasan sidin supaya kita di pondok tuh kadada modalnya tuh menditakoni adalah kam duit kadada nak rampot sidin manyariki bener jangan berhutang. Pokoknya kisah di Pondok Darun Nasiin menyambung lawan kisah almarhum guru, jangan berhutang di sana pun jangan berhutang. Kayak pacara sidin menyuruh jangan berhutang, dibari sidin 2000 asal sembahyang 5 waktu. Jadi menditakoni berduit lah ada aja karampot hanya pagi tadi penyuki sidin 2280 tiap hari pian kali akan ya 2000 mensa itu sedekah sidin pimpinan tuh tiap hari mulai dulu sampai ini bahari lagi zaman Ustaz Muhammad Jarabah itu pakai poin, jadi diunjuki poin, jadi pakai itu kada pakai duit. Keluarga sidin juga yang berjualan. Nah itu kisahnya. Di sini nyambung juga sekalinya disuruh sidin jadi bukan pondokan-pondokan bukan kampung-kampung salim pasien non teman apa jadi sidin salat 5 waktu berjamaah mensorangan di rumah. Kawai kalau leh nggih cuman ngini disuruh tanpa masbuk. Jadi mun masbuk di sana hukuman pian rotibul hadat tuh panjang bener. Panjang rotibul hadat tuh bertambah 3 surah. Ning itu maghrib isya didiriakan orang padahal 5 waktu sewaktu jam nang masbuk duhur tadi malam dingatakan buhannya didiriakan buhannya. Jadi membaca tuh berdiri. Inggih supan naik lawan lapah-lapahnya. Cuman untung juanya berdiri masih membaca kawa kada dikeluarkan daripada musola tadi. Nah itu tuh. Alhamdulillah lah untung di pondok masih ulun gen hendak bebulik. Cuman anu hibak di surah Habib bebulik jangan lagi sidin banyak banan nang hendak masuk pengalihan hendak masuk lalu tak banjar nih. Bulik aja gini nyerabah anu hendak bangnya semalam cuman di Surabaya bulik aja gini. Lalu ulun hadam pakai guru ipit juga belajar kayak apa julun imbahang menuntut ilmu nih lalu ayo teorinya di majelis. Alhamdulillah lah. Dan setengah daripada perkataan Tuhan Syekh Sayyid Muhammad Saman, barang siapa makan makanan kami maka masuklah ia ke dalam surga, dan barang siapa masuk ke dalam rumah kami atau langgar atau mushola kami niscaya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita makanan Syekh Saman kan menamu yang ini. Nah lalu maksudnya gini, ada makanan di majelis dibacakan manakib di atasnya, makanan tadi dibawakan bulik nang anak di rumah kada umpat membawakan. Nah ini anak habis makan Syekh Saman, wah bertambah mama anulah Syekh Saman pen kada makanan ini barakat manakib tadi lalu dijalani makanan Syekh Saman lalu dimakani lawan anak mudahan anak tadi Pak Asian yang biasanya penyarikan sampai penyarikan non kuitannya. Nah, ini pang masuk ke dalam rumah ke Madinah situlah kita.
ada disuruh ke rumah si Idin, cuman rumah nang dibacakan manakib lalu kayak rumah Syekh Saman. Lalu kita di sini nih seolah-olah beradab lawan Syekh Saman, menangarakan kisah si Idin mau ulang-ulangi, mun rancak bahan pian daripada ulun hanya ngini mencapai ngini jam mah manakibnya supan aja pang jual bocah. Nggih, tapi bujur ya Allah ya kalau ribet lah. Atau musola nang dia olah acara juga kesan manakib sama musola sidin. Jadi segala perkara yang kita kerjakan berkat Syekh Saman. Akhir kisah nih. Itu kalau lah kita berkumpul di sini, alhamdulillah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram pulang. Allahumma ansurna fahat ridwan alaih wa middana bil asrar allati awda'at alaih. Syahdan adalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman itu dilahirkan pada tahun 1132 daripada bulan Hijriah di dalam negeri Madinatul Rasul bertepatan dengan tahun wafat Wali Kutub Sayyid Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad nang mengarang yang lain mengarang nang menyusun Ratibul Haddad. Dan Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman wafat pada tahun 1189 di dalam negeri Madinah pada hari Arba tanggal 2 Dzulhijjah. Dan dimakam di kuburan Al-Baqiyah Al-Gharqad berhampiran dengan kuburan sekalian istri Rasulullah. Jadi hitungnya berapa umur Sidin dikurang nih 1189 kurang 1132 57 kalau lah 57 kurang lebih 60-an. Nah saya itu umur Sidin. Jadi kehidupan Sidin yang kita ambil Sidin mulai balik ibadah menuntut ilmu, dua nang itu aja. Men Imam Ghazali jangan dua juga jangan sakit hati lawan menuntut ilmu, dua itu aja yang ujar guru. Ulun minta ampun maaf mungkin sampai sini cukup ya kalau lah guru lah kadang ayo kalau. Nah ini satu faedah dalam manakib nih, barang siapa melazimkan membaca manakib Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman Al-Madani pada tiap-tiap tahun sekali berjamaah dan membaca Al-Quran dan bertahlil serta bersedekah sekadar kemampuannya, kemudian dia hadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman, apalagi jika dikerjakan ketika bertepatan hari wafatnya, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan meluaskan rezekinya yang halal, dan lagi Allah Subhanahu wa taala akan menyiapkan atau mengabulkan segala hajatnya, baik dari hajat dunia maupun hajat akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Minta ampun dan maaf kurang lebihnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suman. Allahumma aqtabis salamata wal afiyata wa sihhata alaina wa ala man hadarana wa ala man ghaba 'anna وعلى عبادك الحجاج والغزاة والزوال والمسافرين والمقيمين إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم توحيدنا وسلم إيماننا وسلم اعتقادنا وسلم بلادنا وسلم أموالنا وسلم جميع أحوالنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.